ʻA ia ko ʻetau kalasi fakaʻuhinga Tohi Tapu fakaʻosi, ē? Ko e fakamanatu pē, ko e taumuʻa ko eni, ʻe hono lau e Tohi Tapu, koeʻuhi ke liliu ai ʻetau moʻui. ʻA ia ko e fakaʻamu ko e taumuʻa ʻi heʻetau kalasi ko eni. Koeʻuhi ke liliu e moʻui ʻa kitautolu ko eni, siʻi kau ako ko eni tau mai. ʻI ko e pē ngaahi founga kehekehe ia, maʻu pē ngaahi tohi, ko e mo fanga kiʻi tohi ʻaku, ʻo sio hake pē mo ena, ʻo fakamatala atu e fakamatala. Ki he founga hono lau e Tohi Tapu. Ko au mai pē kiate au ia fakakaukau, fononga mai ko eni hono ako e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga e mahino e Tohi Tapu ia kiate kitautolu ʻi ha founga. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau mātuʻaki kole ki he ʻOtua ko ē ʻoku ʻaʻana e folofola, ke ne fakahinohino kitautolu. Ko e taumuʻa ʻetau lau e Tohi Tapu, ko e taumuʻa ke ʻaho ʻi meʻa mālie ke tau maʻu mei he Tohi Tapu. Taimi lahi tau nofo he ngaahi meʻa mālie. ʻOku fakaʻamu pē ke tau lau e Tohi Tapu ke liliu ʻetau moʻui. Pea ʻe liliu ʻetau moʻui ai, ʻo kapau kuo tau mamata tonu ai ʻi he Tohi Tapu ke langilangi ʻo e ʻEiki. ʻA ia, meʻa ʻoku lau ki ai 2 Kolinitō vahe 3, 14 ki he 17. Ko e ʻEiki ʻa e Laumālie ko ia. Ko ia ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻi ai e tauʻatāina. Ka ʻoku tau vakai kotoa pē, ʻa ia ko e fakakaukau ē ko ʻetau lau, tau sio kotoa pē, tau mamata kotoa pē, ʻo mata taʻepūlou ʻi he sioʻata. ʻA ia ko e sioʻata ko e Tohi Tapu ia, ki he nāunau ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku tau liliu ki hono tatau, mei he nāunau ki he nāunau, ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko tonu ʻetau ʻEiki, taʻe pē. ʻA ia ko e fakakaukau e Tohi Tapu, hangē ha matapā sioʻata ke tuʻu ʻo sio ki tuʻa ki he fuʻu manafa. Ka ko e fakakaukau ko e Tohi Tapu, ko e matapā sioʻata, tau vakai ai taʻepūlou ki he langilangi ʻo e ʻEiki. Pea ʻi heʻetau mamata tonu ki he langilangi ʻo e ʻEiki, ʻoku liliu ai kitautolu ke maʻu e tatau e langilangi ko ia ʻi he ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ko ē ke fakaʻā hotau mata, ke tau lava ʻo vakai ʻo mata taʻepūlou he sioʻata ko ē Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko ē ke lava ke liliu ʻetau moʻui heʻetau lau e Tohi Tapu, koeʻuhi teʻeki ai ke fakaʻā hotau ngaahi mata. Te tau kole ki he ʻOtua ke ne tatala muʻa hono kuihi kitautolu. Kuihi kitautolu he ʻotua tuʻu ko eni, kuihi kitautolu he angahala, kuihi kitautolu heʻetau ʻofa ki māmani. He ko e ʻuhi ko e meʻa ʻe hoko, 2 Kolinitō vahe 4 veesi 6. Kapau leva ʻe fakaʻā hotau mata, fekau he ʻOtua ke ulo ʻa e maama mei he poʻuli. Ko ia ʻoku ne fakaulo mai ki homau loto ke fakamaamangia kimautolu he ʻilo e nāunau ʻo e ʻOtua, he fofonga ʻo Kalaisi. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau kole ki he ʻOtua ke fakaulo mai ʻa e maama mei he poʻuli tuʻu ko ē hotau loto. Ke ne fai e foʻi folofola ko ē naʻe fai he kamataʻanga e fakatupu, ke ulo mai e maama mei he poʻuli. Ko ia ke fakamaamangia kitautolu, ka tau ke tau ʻilo e nāunau ʻo e ʻOtua, pe ko e langilangi ʻo e ʻOtua, he fofonga ʻo Kalaisi. Pea ko e mamata ki he langilangi ʻo e ʻEiki, ʻoku ne tonu ke ne ueʻi ha holi lahi ʻi hotau loto ke tau aʻusia. Ke tau kamata ki he ʻEiki ʻene folofola, pea mamata e kakai, ke tau moʻui ange lau ko ē Mātiu vahe 5 veesi 1. Ke ulo, pehē hoʻomou maama, ʻi he ʻao ʻo e kakai koeʻuhi ke nau mamata homou ngaahi ngāue lelei, fakamālōʻia hoʻomou Tamai ʻa ia ʻoku ʻi he langi. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa Pita vahe 2 veesi 12. Pea fai ke lelei ai ʻetau moʻui ʻi he ʻao ʻo e kakai Senitaile, koeʻuhi he meʻa ʻoku nau lauʻikoviʻi ai kimoutolu, hangē ko e kau faikovi, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei. Pea fakamālō ai ki he ʻOtua he ʻaho ʻe ʻaʻahi. ʻA ia, meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻetau lau e Tohi Tapu ke hā, ke ulo atu e fuʻu maama ko ē. Ke fakaulo e maama ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ke tau lava ʻo sio ʻaki e langilangi ʻo Kalaisi. Pea ulo atu e fuʻu maama ko ē ki he kakai kehe, ngaahi ngāue lelei kehekehe. ʻO nau fakamālōʻia ai ʻa ʻetau Tamai. Ko ia, ke tau lau ko ē Tohi Tapu, tau ke tau ʻeke kiate kitautolu, pe ʻoku liliu koā kitautolu ki he meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e ʻOtua, ʻi he faʻu tohi, ʻo e tohi takitaha. ʻOku tau ke taumuʻa ʻetau lau e Tohi Tapu ke tau ʻiloʻi pe ko e hā e taumuʻa ʻa e faʻu tohi ko ia. Sēmisi, pe ko Sione, pe ko Mātiu. Ko e hā ʻene taumuʻa kiate kitautolu, ko e hā ʻene ʻuhinga he meʻa naʻa ne hanga ʻo faʻu. Ka ko e anga hono lau ko ē Tohi Tapu, naʻa tau vakai ki ai 2 Tīmote vahe 2 veesi 7, ʻa ia pehē ʻe Paula kia Tīmote, tokanga ki heʻeku lea, pea ʻe tuku kiate koe ʻe he ʻEiki ʻa e ʻilo ʻi he meʻa kotoa. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ko e tokanga. Ko e anga ia ʻetau lau e meʻa. Ko ʻetau tokanga ko ē ʻoku fai, ko ʻetau tokanga ki he lea ʻa e faʻu tonu. ʻO tau fakafehuʻi e potu folofola. Tau ʻeke e ngaahi fehuʻi ki he potu folofola, koeʻuhi ke tali mai e potu folofola kiate kitautolu. Ngaahi fehuʻi, ko e ngaahi fehuʻi pē mei he potu folofola. ʻA ia ʻoku ou fakamatala ko ē ki he tohi ko ē naʻe fai mai ko ē ʻAhio ko ē Mōnite kotoa pē ke fai ʻemau fakataha. ʻA ia ko ʻene haʻu ko ē ki he tohi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fehuʻi ka ʻoku nofo loto pē ngaahi fehuʻi ka ʻoku ʻikai ke u hanga fakatokangaʻi e fehuʻi ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ē, ʻoku fai ʻafē fakataha ko eni, ʻoku fai ʻi fē fakataha. ʻA ia ko e ʻuhinga te u ʻalu ai ki ai, ko hai ʻa ʻAhio. ʻA ia ko e ʻū meʻa pehē, ʻū fehuʻi ʻoku nofo loto pē ʻiate au ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻohake e ʻū fehuʻi. He ʻoku haʻu pē e kiʻi tohi ia kiate au. ʻOku ou maʻu pē au e tali e ngaahi fehuʻi, pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa pē ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. He taimi kotoa pē ʻoku tau lau ai, tau ʻeke fehuʻi he taimi kotoa pē ki he potu folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu. Ko e meʻa ia ʻoku tau fai ko ē ʻi heʻetau haʻu ki he potu folofola. Ka ko e ʻeke fehuʻi ko eni, ko e ʻeke ia, ʻetau fehuʻi ko ē ki he Tohi Tapu, ko e ʻeke ʻa e tokotaha fakavaivai ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ko ē pē, ko hai ʻa ʻAhio, ko e fehuʻi ʻa ʻAfu. Ka kapau te pehē, ko hai ʻa ʻAhio, ʻa ia, ko e fie ʻilo moʻoni pē ʻa koe kia ʻAhio. Ko e ʻilo ko e pule ʻa e kolisi ia, ʻoku pau leva ke tukulolo ki ai, ko e tangata ngāue au, ʻoku ou ʻi he malumalu e pule ʻa e kolisi ia. ʻE lava pē ko e foʻi fehuʻi, ko e foʻi fehuʻi tokotaha fakavaivai, ke ne ʻilo pau, mahino ki ai, ʻa e mafai ʻoku tonu ke tukulolo ki ai. ʻE lava pē ke ngāue ko e foʻi fehuʻi ʻa e tokotaha ʻAfu. Ko hai ʻa ʻAhio. ʻA ia ko e fehuʻi ʻa e tokotaha ʻoku angatuʻu heʻikai ʻalu ia ki ai, ko e ke ne hanga ia ʻo ʻiloʻi ʻa ʻAhio. Ngaahi meʻa pehē. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, taimi ʻoku tau fakafehuʻi e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ko e fehuʻi ʻa e tokotaha ʻAfu. Ko e fehuʻi ʻa e tokotaha fakaʻami fakavaivai e Tohi Tapu. Manatuʻi, faikehekehe ko ē e fehuʻi naʻe fai ʻe Sakalaia. Sakalaia ko ē e tamai ʻa Sione Papitaiso. Mo e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe Mele ki he ʻāngelo tatau pē. Naʻe fehuʻi ʻe Sakalaia ia ʻi he taʻetui. Pea ko e tali leva naʻe ʻange ʻe Luke vahe 1 veesi 18 ki he 20. ʻA ia ko ʻene fehuʻi ē, te u ʻilo ʻi he hā e meʻa ni? Ko e tangata motuʻa au, ʻoku lahi e taʻu ʻo hoku uaifi. Pea lea ʻa e ʻāngelo ʻo pehē ange kiate ia, ko au Kepaleli, ʻoku ou tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea kuo fekau au ke u lea kiate koe mo fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa fakafiefia. Pea vakai, te ke noa koe, heʻikai te ke faʻa lea ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe hoko ai e ngaahi meʻa ni. Ko e meʻa ʻi hoʻo taʻetui ki heʻeku ngaahi lea, ʻa ia ʻe fakamoʻoni. Koloa tonu hotau ʻEiki, taʻetui. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi. Ko e fehuʻi ia ko ē naʻe fai he taʻetui. Ko e tali leva ʻa e ʻāngelo ia, ʻe noa ai. Fehuʻi tatau pē naʻe fai ʻe Mele. Ki he ʻāngelo tatau. Pehē ʻe Mele ki he ʻāngelo, ʻe fēfē e meʻa ni? ʻA ia ko e talaange ʻe he ʻāngelo ko ē, ʻe tuʻituʻi ia, ʻe fanauʻi e tama. Fēfē e meʻa ni he ʻoku teʻeki ai te u ʻiloa ha tangata. ʻA ia ko e fehuʻi moʻoni pē, fakaʻamu pē ke ʻilo moʻoni, ʻoku anga fēfē, ʻe pau ke u tuʻituʻia ʻo fanauʻi e tokotaha ko eni ʻe lau ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Lea leva ʻa e ʻāngelo pehē kiate ia, ʻe hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe. Pea ʻe fakamalu koe ʻe he mālohi ʻo e Fungani Māʻolunga. Pea ko ia foki ʻe ui ai e hako māʻoniʻoni te ke fāʻeleʻi, ʻAlo. Sai, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi meʻa ko ē ʻoku tau pehē pē, fehuʻi pē kiate kitautolu pē, taʻefakaʻapaʻapa koā ʻetau ʻai ke tau ʻeke fehuʻi ki he Tohi Tapu. Manatuʻi ko e ʻuhinga ko e tohi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe pē fakakaukau pē. Hangē pē ko e lave ʻanenai, ʻe taʻefakaʻapaʻapa pē kapau ko e ʻeke ʻa e tokotaha ʻAfu. ʻOku ou fanongo maʻu pē au ia, taimi naʻa ku ako ai ʻi Siaʻatoutai. ʻA ia pē ngaahi fehuʻi naʻe fai ko e ngaahi fehuʻi. Ko e fakaʻamu ia ke tali mei he Tohi Tapu, ko e foʻi fehuʻi ia ke fakahalaʻi e Tohi Tapu. ʻA ia te mou fanongo mei moutolu ia ko e pē kakai ʻoku nau haʻu mai pē. Nau ʻeke fehuʻi, ka ko e ʻeke fehuʻi ia ke fakahalaʻi e Tohi Tapu, ke pehē ʻoku hala pē ʻoku ʻikai ke moʻoni. Hangē ko e fehuʻi ko ē ʻa Sētane ko ē kamata. Moʻoni koā? ʻOku tonga ʻene ʻilo ʻoku moʻoni pē naʻe folofola ki he ʻOtua, mo te haʻu ia ʻo ʻeke ke fakatupu e tālaʻa ʻi he loto ʻo e kau fānau. ʻA ia, ʻoku tau ke fakatokanga pē kitautolu ki he faʻahinga fakafehuʻi ʻa e taʻetui, hangē ko Sākalia. Pea ko ʻetau fehuʻi ʻatautolu ʻoku fai ki he Tohi Tapu, ʻi he taimi ʻoku tau lau ai e potu folofola ko e ʻeke moʻoni pē. Tau fai fakaʻapaʻapa, tau fai mei he loto fakavaivai moʻoni pē, tau fakaʻekeʻeke Tohi Tapu. He fakaʻamu ke ʻilo lahi ange. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku finangalo e ʻOtua ke taʻemahino kiate kitautolu he Tohi Tapu. Hangē ko e lau ko ē ʻa 2 Pita vahe 3, veesi 16, ʻe lau ko ē ʻa Pita ki he ngaahi tohi ko ē ʻa Paula. Pea ʻoku pehē foki ʻa ʻene lea ai e ngaahi meʻa ni. ʻI heʻene ngaahi tohi kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa niʻihi ʻoku ʻilongataʻa. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻilongataʻa he Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau ʻeke fehuʻi. Pea ʻoku finangalo e ʻOtua ke tau ʻeke fehuʻi ʻo hangē ko e tangata ko ē naʻe kumi ki he koloa foʻofoʻou mo e koloa motuʻa. Tau lau ki ai ʻa Sīsū ko ē Mātiu vahe 13. Ko ia, ko e akonaki kotoa pē kuo akonekina ki he puleʻanga ʻo e langi, ʻoku tatau ia mo e tangata, ko e ʻeiki ʻo e fale. ʻA ia ʻoku ʻomi mei heʻene koloa ʻa e ngaahi meʻa foʻou, meʻa, ʻa ia ʻoku ne tānaki ʻene koloa, ʻoku ne ʻomi e meʻa foʻou, meʻa, ʻoku ne ʻeke ki he ngaahi meʻa ko ē ke tānaki mai e ngaahi meʻa. Ko ia ʻoku fai ʻetau fakafehuʻi ko ē ʻo e ngaahi potutohi folofola, hangē ha kiʻi tamasiʻi. Hangē ko e lau ʻa Paula ko ē ʻi 2 Kolinitō 13. He ʻoku kei siʻi ʻene lea fakatamasiʻi, tau ʻilo fakatamasiʻi. Pea mahalo fakatamasiʻi. ʻOku ne ʻilo ʻe Paula, ʻe ʻi ai pē taimi ʻe toki fakaeʻa ai ʻo fakakakato ʻa ʻene ʻilo fakatamasiʻi. ʻA ia ʻe toki aʻu, ko e taimi ko ē te tau femātaaki mo e ʻEiki. Ko e taimi ia ʻe toki tuku ai ʻa e ʻilo fakatamasiʻi. ʻA ia ʻoku lau ki ai e veesi 12 pē 2 Kolinitō vahe 13. He ko eni, ʻoku tau fakaʻasiʻasi he sioʻata fakapoʻupoʻuli. Ka ʻi ai e mata ki he mata, ʻoku ou ʻilo fakakonga eni, ka te u ʻilo ai ʻio, ʻo hangē ko hono ʻilo ia. ʻA ia, tau ʻilo fakakonga he taimi ni, pea ko e meʻa ʻoku sai tau fakafehuʻi, he ʻe ʻi ai e ʻaho te tau femātaaki mo e ʻEiki, pea fakakakato leva ai ʻetau ʻilo. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e Tohi Tapu hangē ko hono ʻiloʻi kitautolu. Hangē ko eni. ʻUluaki Tesalonaika vahe 5 veesi 16 ʻoku pehē ʻe Paula ʻe fiefia maʻu pē. Ka ko Loma vahe 12 veesi 15, ʻoku pehē ia ai, fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, pea tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Ē? ʻA fēfē pē fiefia maʻu ai pē, ʻoku talamai ʻe Loma 12:15, fiefia mo e kau fiefia, pea tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Pea ko e ongo foʻi potu folofola ko ē, ko e lau ko ē Mātiu vahe 5 veesi 39, ka ko ia te ne sipiʻi hoʻo kouʻahe toʻomataʻu, fulihi atu ki ai foki kiate ia hoʻo kouʻahe ʻe taha. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻa Sīsū ki he taimi ko ē fakatangaʻi ai kitautolu, koeʻuhi ko e lotu. Tau talamai ʻe Mātiu vahe 10 veesi 23 ʻo pehē, ka naʻa ka fakatangaʻi kimoutolu ʻi ha kolo, mou feholaki ki ha kolo kehe. ʻIo. Ko e talamai ke fulihi atu e kouʻahe ko ē, ko e talamai hola ko ē. ʻA ia, ko ʻetau ʻeke fehuʻi ke tau ʻilo ai ʻa e ʻuhinga ʻa e taha faʻu ko ē. Ko ʻetau lau Tohi Tapu, ke maʻu e ʻuhinga ʻa e taha naʻa ne faʻu e tohi. Ko ʻetau lau ko ē ngaahi lea ʻo ʻene tohi, ke tau ʻeke, ko e hā ʻene ʻuhinga e meʻa ko ē? Ko e hā e ʻuhinga ʻene ngāueʻaki e lea ko ē? Ko e hā e ʻuhinga ʻene fokotuʻutuʻu pehē ni ʻene fakamatala? Ko e hā e ʻuhinga ʻo e lea ʻoku ne fakafehokotaki ʻene fakamatala konga ko ē ki he konga ko ē? He ko hono moʻoni ko e ʻuhinga totonu ʻo e lea, ʻe maʻu pē ia ʻi he anga hono ngāueʻaki e faʻu tohi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tokoni kiate kitautolu ia kumi ʻa e tikisinale. He ʻoku ʻomai e tikisinale e ngaahi foʻi, ʻa ia ko e ngaahi foʻi ʻuhinga kehekehe ʻe fiha. ʻOku ʻikai ke talamai pe ko e hā e ʻuhinga ko ē ʻoku tonu, he feituʻu ko ē, he feituʻu ʻoku tuʻu ai e foʻi lea he potu Tohi Tapu. Ko e anga ko ē hono ngāueʻaki e foʻi lea he potu folofola. Ko e meʻa pē te tau ʻilo ai ʻa hono ʻuhinga totonu. Ē? ʻA ia, hangē ko eni, hangē ko e lea ko e kamo. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻEfesō vahe 2 veesi 11 mo e 12. Ko ia manatu ko e Senitaile fakakakano ʻa kimoutolu ʻi muʻa. Naʻe ui ko e taʻekamu, ʻe ia ʻoku ui ko e kamu ʻi he kakano naʻe fai ʻe ia. Ko e tonu tau ʻEiki ʻo fai ʻe ia. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga kamu heni. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ia, ko e kamu, ʻuhinga ki he Siu. Ko ia ʻoku ne ui ko e taʻekamu ʻa e Senitaile. ʻA ia ko e ʻuhinga e foʻi lea kamu ia, ʻEfesō vahe 2 veesi 11 mo e 12. ʻUhinga ki he kau Siu. Ka ʻoku tau hiki ʻa Filipai vahe 2 veesi 2 mo e 3. Vakai telia ʻa e fanga kulī, vakai telia ʻa e kau ngāue kovi, vakai telia ʻa e kau tuʻusi. He ko e kamu ʻa kitautolu ʻoku tauhi ki he ʻOtua ʻa e laumālie mo fiefia ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻoku ʻikai ke tau falala ki he kakano. ʻA ia, so ko e kamu ia heni, ʻoku ʻuhinga ia ki he kau Kalisitiane. ʻA ia, so ʻuhinga ko ia ʻEfesō vahe 2 veesi 11 mo e 12, ʻuhinga kamu ia ki he Siu. ʻUhinga ia heni, ʻuhinga ia ki he kau Kalisitiane, ʻa e Siu mo e Senitaile, ko kitautolu e kamu. Ko tautolu ʻoku tauhi ki he ʻOtua ʻa e laumālie mo fiefia ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku mahino ko ʻene ʻuhinga ko ia ko ē, ʻa ia ʻoku kehekehe ʻene ngāueʻaki e kamu ʻia Filipai vahe 2, mo hono ngāueʻaki e kamu ʻia ʻEfesō vahe 2. ʻO pau te tau toe ʻalu kia Kolose vahe 2 veesi 11. ʻA ia naʻe kamu ai foki kimoutolu ʻi he kamu taʻefai ʻe he nima, ʻi he siʻaki ʻo e sino ʻo e ngaahi angahala fakakakano, ʻi he kamu ʻo Kalaisi. Mahino ko e kamu ia heni, ko e kamu ʻo e Kalisitiane, ko e siʻaki ʻo e sino ʻo e ngaahi angahala fakakakano. Sio? ʻA ia ʻoku ne ʻomai leva heni fakaʻuhinga e kamu, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he Kalisitiane, ka ʻoku ʻuhinga ko e foʻi ngāue ʻoku fai ki he Kalisitiane, ko hono toʻo, pe ko hono tuʻusi, pe ko hono tāmateʻi ʻa e ngaahi holi ʻa e angahala fakakakano. Sio? ʻUhinga e taha e kamu. ʻOku ʻi ai ʻetau toe ʻalu kia Loma vahe 2 veesi 29. ʻOku pehē, ka ko e Siu ia, ʻa ia ʻoku pehē ʻi loto. Pea ko e kamu ʻoku ʻo e loto, ʻi he laumālie, kae ʻikai ʻi he tohi, pea ʻoku ʻikai mei he kakai ʻi hono fakamālō, ʻa mei he ʻOtua. Mo lolotonga kau ʻEiki ē. Ko e kamu ia he. Ko e ngāue ko e meʻa ʻoku fai ia. Naʻa tau sio he ʻia ʻEfesō vahe 2 ko e kamu ko e meʻa ʻoku fai ki he tangata Siu ʻi tuʻasino. Talamai ʻe Paula he ko e kamu ko e meʻa ʻoku fai ki he loto. ʻA ia, ko e foʻi ngāue ko ē ʻoku fai, ʻa ia ʻoku fai ko ē ʻi tuʻasino, talamai, ʻa ia ko e ʻuhinga, ke tau lava sio, ko e ʻuhinga kehekehe foʻi lea kamu he potu folofola ʻe fā ko ē. ʻOku maʻu pē ʻuhinga e foʻi lea ʻi hono ngāueʻaki ko ē ʻe he faʻu tohi ʻi he potu tohi. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻa e anga hono ngāueʻaki e foʻi lea kotoa pē ʻi hono tuʻuʻanga, ʻe tau mau vahe ni ko e mohenga ko ē ke u loto. Ko ia ko e context, ē? Ko e ʻuhinga pē ki he tuʻuʻanga ko ē foʻi lea Tohi Tapu. ʻA ia ko e kamu, tuʻu ia he veesi, tuʻu ia Kolose. Tuʻu ia Kolose vahe 2. Tuʻu ʻa Kolose, ʻi he tohi Kolose, ko e tohi ia ʻa Paula. Sio? ʻA ia ko hono tuʻuʻanga ko ē foʻi lea, ʻuhinga ki he context, ē? Ko e foʻi lea ko e ui. ʻI hono ngāueʻaki ko ē Tohi Tapu, kehekehe pē hono ʻuhinga he faʻu tohi. ʻA ia ko e 1 Kolinitō vahe 1 veesi 23 ki he 24. Mau malanga ʻia Kalaisi naʻe tutuki he ʻakau, ko e tūkiaʻanga ki he kakai Siu, pea ki he kakai Kiliki, ko e vae. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua, mo e poto ʻo e ʻOtua ʻa Kalaisi. Kiate kinautolu kuo ui, ʻi he kakai Siu, mo e kakai Kiliki. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu eni ko e foʻi lea ui he, ko e kakai kuo ui ʻe Sīsū mei he kau Siu mo e kau Kalisi, ke nau hiki mei he mate ki he moʻui. Hangē ko e foʻi ui ko ē naʻe fai kia Lāsalosi. Ko e ui kia Lāsalosi, pea hiki mai pea tuʻu mai Lāsalosi, Lāsalosi tuʻu mai, foʻi ui ko ia. Ko e ui tatau ia, ko e fakakaukau tatau ia e ui ko eni ko ē ʻo e Siu mo e Kiliki. Ui ke hiki mei he mate ki he moʻui. Ka ko e pale ʻetau sio ʻa Mātiu, vahe 22 veesi 13 ki he 14. Pea pehē ʻe ia kiate ia, kāinga. ʻA ia ko e lea eni ko ē ʻa Sīsū, manatuʻi e tangata ko ē naʻe haʻu ia ʻo hū ki he kātoanga, ʻa ia ko e fakaafe ko ē kātoanga, ko e fakaafe ki he kātoanga. Pea ʻalu mei he fuʻu kakai, ka haʻu ko ē ʻEiki taʻane ko ē, ʻa e ʻeiki ko ē kātoanga ʻo vakaiʻi ko ē kau fakaafe, ʻo ia e tama ko ē naʻe hū mai ʻikai ke ʻi ai hano kofu, ē? ʻA ia ʻoku pehē foki ʻe Himi ko ē ʻa Molitoni, ko e kofu kātoanga ʻoku maʻu pē he matapā. ʻA ia mahino naʻe ʻikai ke haʻu he matapā. Pea kapau naʻe haʻu he matapā, ʻe ne tali ia e kofu, naʻe ʻafungi ia ʻo fakakaukau pē ia, ʻoku lelei pē ia, ʻoku feʻunga pē ʻene meʻa ʻaʻana, ke hū ʻaki ki he loto fale ʻo e kātoanga ʻa e ʻOtua. Kae kehe, folofola ʻa Sīsū ki ai, kāinga. Naʻe fēfē hoʻo hū mai ki heni, ʻoku ʻikai haʻo kofu taʻane. Fakalongo pē ia. Pea toki pehē ʻe he tuʻi ki he tamaioʻeiki, haʻi hono vaʻe mo hono nima pea ʻave, ʻo lī ia ki he poʻuli ʻi tuʻa ʻā. Pea ʻi ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Ka ko e veesi 14, he ʻoku ui ʻa e tokolahi, ka ʻoku fili ʻa e tokosiʻi. Fakakaukau ki he foʻi ui ko ē. ʻA ia ko e tangata naʻe ui ko ē, ʻa ia naʻe lī ia ki tuʻa ki he poʻuli ʻo tuʻa ʻā. ʻA ia ko e kau ui, ʻoku lī nautolu ki he afi ʻo tuʻa ʻā. ʻA ia ʻoku hoko e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Fili pē tokosiʻi, ko e tokosiʻi pē ʻoku na fili ke nau hao mei he houhau ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku kehekehe e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ui, hono ngāueʻaki ko ē ʻa Mātiu, mo hono ngāueʻaki ko ē ʻa Paula. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku totonu ke tau fakasio ʻa e ngaahi meʻa pehē. Tau sio ki he anga hono ngāueʻaki e foʻi lea ʻe he ʻOtua. Sai, ko e meʻa tatau ʻe tokoni, he taimi ko ē te fakaʻuhinga ai e potu Tohi Tapu. Ko e fakasio e tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku fokotuʻu he potu. He ko e veesi kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi moʻoniʻi meʻa ʻoku fokotuʻu ai. Potu Tohi Tapu kotoa pē, ʻoku ʻi ai e tefitoʻi moʻoni ʻoku fokotuʻu ai. Ka ʻoku ʻi ai leva hono ngaahi lea ʻoku fakafehokotaki e moʻoni ko ē ki he moʻoni. Tau tefito ki he ngaahi tohi ko ē ʻa Paula. ʻA ia ko e ngaahi lea fakafehokotaki. Ē? ʻA ia ko e foʻi lea ko e ʻuhí, ko e ka. ʻA ia ko e fakapālangi ko e therefore, ko e for, ko e but. Ē? Ko e for this reason. Ko e ʻuhinga e meʻa, ko hono ʻuhinga ia. ʻA ia ko e ngaahi lea fakafehokotaki ko ē, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakasio, he ko e meʻa te ne fakafehokotaki ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ē ʻoku fokotuʻu. He taimi lahi kapau ʻe ʻikai te ke aʻusia, kapau ʻe ʻikai te ke ʻilo e ngaahi fakafehokotakiʻanga lea ko ia, te ke toʻo mai pē ko e foʻi moʻoniʻi meʻa ʻo ke ʻalu koe mo ia, ʻoku ʻikai te ke mahino kiate koe ia ʻa e ʻuhinga hono fokotuʻu e moʻoniʻi meʻa ko ē mo ʻene fekauʻaki mo e toenga e foʻi potu folofola ko ia. ʻIo. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e taimi eni ʻoku ʻomai ai kiate kitautolu ʻa ʻetau tokanga ko ē ki he potu folofola. Tau tokanga ki he potu folofola, ke tau sio ki he kehekehe hono ngāueʻaki e foʻi lea ki he feituʻu ʻoku tuʻu ai. Pea mo e anga e fakafehokotaki e moʻoniʻi meʻa ʻe taha ki he moʻoniʻi meʻa ʻe taha. Hangē ko eni. Kolose vahe 2 veesi 21, ʻoku ʻi ai e kiʻi konga ko eni, ʻoua naʻa ala, ʻoua naʻa kamata, ʻoua naʻa milihi. ʻOku hangē ʻene tuʻu ʻana ngaahi foʻi fekau ʻoku ʻomai ʻe Paula ke tau fai. ʻOua te ke anga, ʻoua te ke kamata, ʻoua te ke milifo, ʻoua te ke, ē? Ka ko e toenga ko ē veesi, tokoni ʻaupito ia, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku sio eni leva eni ki hono anga ko ē hono fakafekauʻaki mo e toenga e veesi, ē? Kolose vahe 2 veesi 6 ki he 21. Ko ia, kapau ʻoku mou mate mo Kalaisi ʻi he ngaahi ʻulungaanga fakamaaumaau. ʻA ia ʻoku mahino atu ko e foʻi moʻoniʻi meʻa ʻoku fokotuʻu. Kuo tau mate mo Kalaisi mei he ʻulungaanga fakamaaumaau. Foʻi moʻoniʻi meʻa ʻuluaki ia. Ko e hā ʻoku mou moʻulalo ai ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo hangē ʻoku mou moʻui fakamaama, ʻo fakatatau mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi akonaki ʻa e tangata. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate kitautolu, kapau ʻoku tau mate mo Kalaisi, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau kei moʻui fakamaama, fakatatau ki he ngaahi fekau mo e akonaki ʻa e tangata. Ko e veesi 21 leva naʻe tuʻu mai ko ē. ʻOua naʻa ala, ʻoua naʻa kamata, ʻoua naʻa milifo. ʻA ia ʻe ʻauha kotoa pē ʻi hono ngāueʻaki. Sio, ʻoku mahino leva ia heni. Tā ko e ngaahi foʻi fekau ia ko eni, ʻoku ʻikai ko e fekau ke tau fai ki ai. Ka ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻo fakafekauʻaki mo e toenga ngaahi moʻoniʻi meʻa kehe ko ē ʻo e potu folofola, ko e fakatokanga ia ʻa Paula ke naʻa tau toe foki ki he tauhi lao ʻo feingaʻi ke fakamoʻui kitautolu ʻaki ʻetau tauhi lao. Ko Filipai vahe 2 veesi 12. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi konga ko eni, mou ngāue ke lavaʻi homou fakamoʻui ʻamoutolu. ʻA ia ʻoku hangē ia pē mai ʻa Paula, ngāueʻi ho fakamoʻui. Ia. Ka ʻoku ʻomai ke tau sio ki he toenga foʻi veesi, veesi 12 mo e veesi 13. ʻOku pehē leva, ka ke fakautuutu ʻaupito ʻi he mamaʻo ni hoʻomou ngāue ke lavaʻi homou fakamoʻui ʻamoutolu, ʻo fai ʻapasia pē mo tailiili. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fie fai mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi pē ko ʻene tokanga ʻofa. ʻA ia ko e sio ki he foʻi konga. Ko e ʻuhinga, ko e foʻi lea mahuʻinga ki he foʻi konga ko ē, he ko e ʻOtua. Foʻi lea mahuʻinga ko ē, ki he foʻi lea ʻoku ne fakafehokotaki e foʻi meʻa. ʻOku ʻikai ke tuʻu taha pē ia te, kapau te tau hamusi mai foʻi meʻa, ʻoku pehē ʻe Paula, ʻo, mou ngāue ke maʻu e lavaʻi homou fakamoʻui. ʻE pehē ʻe he tokolahi, tā ko e ngāueʻi pē fakamoʻui. Ka ko e taimi ʻoku tau ʻomai ai ke tuʻu fakafekauʻaki ko eni, sio. Ko e foʻi moʻoniʻi meʻa ʻoku fokotuʻu mai ʻe Paula, mou ngāue ke lavaʻi homou fakamoʻui ʻamoutolu. Fai ʻapasia mo tailiili. Pea ko e hā? He ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu. ʻA ia, ʻoku hanga he foʻi meʻa ko ē ʻo talamai kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻetau ngāue, he kuo toka ngāue e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ke ne fakatupu e loto fie fai talangofua, mafai ke fai talangofua fakatouʻosi. Koeʻuhi ko e tokanga ʻofa mai. ʻA ia, kiʻi foʻi lea mahuʻinga he. Foʻi lea ko ē ko e for, ʻi he fakapapālangi. Ko e he ʻoku ne tala ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku fokotuʻu. ʻA e ʻuhinga e tefitoʻi moʻoni. Ko ia, ko e fakaʻuhinga Tohi Tapu leva ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau tānaki e ngaahi tefitoʻi moʻoni e potu tohi. Ka ko e kumi ki he anga e tatafe ʻa e fakakaukau ʻo e faʻu tohi ʻi he potu tohi. ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku totonu ke tau ʻeke. ʻOku anga fēfē ʻa e fekauʻaki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku fokotuʻu he konga tohi ko eni. Te tau sio ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ʻoku nau fakafehokotaki kinautolu. Ko e hā e tatafe ʻa e potu tohi. Ko e ke tau sio, vakai, mo toe vakai, pea tau lotu, pea tau lau, pea toe vakai, mo lotu, pea toe vakai ki ai, pea tau lotu, pea tau lau. ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ui ko e siakale ko e fakaʻuhinga meʻa. Pea tau sio, pea tau vakai, tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke mahamahino, pea tau toe lau, pea toe vakai pē ki ai, toe kole ki he ʻOtua mai muʻa ke mahamahino, tau toe vakai pē ki he potu folofola, toe lau. ʻA ia ko e foʻi meʻa, ko e meʻa mahuʻinga pē. ʻA ia ko e foʻi, kapau ʻoku ʻi ai ha founga ke fai ʻaki hono lau ke mahino e potu tohi, ko e meʻa te te fai. Ke te vakai, toe vakai, toe lau, lotu, toe vakai, toe lau, toe lotu, toe vakai, kae ʻoua kuo tau maʻu ʻa e tatafe ʻa e potu tohi. Sai, ko e fehuʻi leva ke tau sivi, ʻa e ngaahi kia, ē? Tohi mai meʻa lalahi ʻe nima. ʻA pē ko pau ono ia pe fitu, sai pē. Ka ke hanga tohi mai ngaahi meʻa lalahi ʻe nima naʻa ke ako he kalasi ko eni ʻaonga ki hoʻo moʻui mo e ngāue. Ko e meʻa lalahi ʻe nima. Ko e ke te fiemaʻu ke te ʻalu ʻo fanongo he lectures, ko e fanongo, ko e hanga pē ko e fakamanatu. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke manatu. Hanga tohitohi mai pē ngaahi ako ia. Mai ia. Ko e tānaki pē ʻetau meʻa he pō ni he 12. He 12 pē pō ni, send mai muʻa. 12 ko e homou feituʻu, ē? Ko e ʻilo pē ko e 5 eni heni ʻAositelēlia. Ko e 7 eni ʻi Tonga mo Nuʻusila, ē? Mahalo ko ʻetau kau ako pē ia. ʻA ia ko e fitu. So, ʻoku lahi pē taimi. ʻA ia meimei houa ʻe 7, houa ʻe 5. Meimei pē nima ʻoku ke, ē? Meʻa lalahi ʻe nima naʻa ke ako mei ai, Maʻu. Ko ia. Meʻa lalahi pē ʻe nima naʻa ke ako he foʻi kalasi ko eni. Meʻa lalahi ʻe nima naʻa ke ako he kalasi ko eni, ʻaonga ki hoʻo moʻui. Ko ia pē. Ko e tohi pē ia, ko e pau te ke tohi pē ha ʻīmeili, send mai, pe ko e tohi pē ha kiʻi pepa, send mai. Send mai pē mo e 12 he pō, ē? Ko e ʻosi pē 12 he pō ni te ke toe foki mai ʻo fai foʻi kalasi ko eni. Ke ke toe tali ha toe repeat ia, ē? Ha toe toe mai tōmui. Mou kātaki pē ke tau kiʻi ʻalu mo e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga pē ke tau kiʻi ʻange, tau kiʻi fakaprofessional. Ē, ko e ʻosi pē 12 he pō ni, ko ia pē moutolu pē ʻomai, ʻe tali hoʻomou meʻa ʻi he pō ni. Ko ʻene ʻosi pē 12 he pō ni, teuteu ʻa koe ke toe foki mai fai foʻi kalasi ko eni ʻa koe ia. Ē? ʻIo.